Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Ñawpaqpi, mundo qipapi, cruzmi ñawpaqpi, mundo qipapi, cruzmi ñawpaqpi, mundo qipapi, manam qipaman kutisaqchu. Huchapakuytam saqiruniña, huchapakuytam saqiruniña, huchapakuytam saqiruniña, manam qipaman kutisaqchu, manam qipaman kutisaqchu. Aleluya, gloria a nombre del Señor, manam qipaman kutisaqchu. Amén, puntaman, amén, gloria a nombre del Señor. Chaynataq turinchik Hugo, amén, gloria a nombre del Señor. Aleluya. Gracias, taytay. Wawqiykuna, paniykuna, Diosninchikpa sutinpi rimakaykamunchik sapakamata. Chaynallataq qhawakamuqkunatapas, aleluya, gloria al Señor. Ima sumaqmi wawqiy, paniy, kay Diosninchikpa wasinman chayaramunchik. Alabananchikpaq, yupaychananchikpaq, wawqiy, paniy, aleluya. Chayna rimakaykamunchik llapaykichikta, siervanchiktapas rimakuykuna, aleluya. Gloria al Señor. Chaynaqa takiykusun wawqiykuna, paniykuna, 125 ta maskaykuychik. Maymanta qhawarisun wawqiy, paniy. Aleluya. Aleluya. Gloria al Señor. Chaynaqa tarirunkichik wawqiykuna, paniykuna, takiykusun. Urqukunamanmi ñawillayta huqarisaq, chayllamanta Jehovallay hamullasqanrayku. Chayllamanta Jehovallay hamullasqanrayku. Chiqap Diosnillayqa hanaq pacha runa ruraq, paymi waqaychallawanqa mitkanallamanta. Paymi waqaychallawanqa mitkanallamanta. Sumaq Diosnillayqa manapunim puñullanchu. manataqmi chiqnikunchu, cuidallawanpuni. Manataqmi chiqnikunchu, cuidallawanpuni. Diosllam llantuykuwan, inti mana rupawanchu, killa mana chiriwanchu, payllam pakaykuwan. Killa mana chiriwanchu, payllam pakaykuwan. Mana allinmanta almallayta waqaychayku, chiriyaptipas kallpanchayku, Diosllam cuidakuwan. Chiriyaptipas kallpanchayku, Diosllam cuidakuwan. Mayta rillaptipas, kayman kutimullaptipas, wiñaypaqmi ñuqallaywan payta kuyallani. Wiñaypaqmi ñuqallaywan payta kuyallani. Aleluya. Aleluya, gloria al Señor. Ima sumaq panikuna Diosninchikman taki. Aleluya, chaynallataq 136. 136 maskayku wawqiykuna panikuna. Aleluya, gloria a Dios. Amén, wawqiykuna panikuna. Jesucristo wiñay kawsaq, qammi kanki Diospa Churin. Chaymi mana qunqaymanchu Sutillayki yupaychayta, sutillayki yupaychayta. Inti killa chaskakuna, urqukuna, pampakuna, tukuy ima rurasqayki qamta yupaychallasunki, qamta yupaychallasunki. Chaymi ñuqa churillayki huchaymanta pampachasqa, manapuni qunqaymanchu sapallayki yupaychayta, sapallayki yupaychayta. Tukuy ima kay pachapi sunqullayta hukmanyachin, hinaptinpas Señorllaymi iñiyayta yapaykuwan, iñiyayta yapaykuwan. Kawsasqaypim hamullawan llakikuna ñakaripas, hinaptinmi Jesús niwan hukllawasqa vencillani, hukllawasqa vencillani. Kawsasqaypim hamullawan llakikuna ñakaripas, hinaptinmi Jesús niwan hukllawasqa vencillani, hukllawasqa vencillani. Aleluya. Gloria al Señor. Ima wawqiykuna panikuna. Chaynaqa dejaykusaq paninchik Miriam. Aleluya. Gloria a nombre del Señor, aleluya. Mayna sumaqmi kay himnokuna, amén. Aleluya, chaynataq uyariykusunchik, amén, huk hatun testimoniota, amén. Pasaykamunqa turinchik Miguel, aleluya, gloria a nombre del Señor. Willaykuwasunchik Dios taytanchik ima ruwasqanta vidanpi, amén. Gloria a nombre del Señor. Gloria a Jesús. Dios ninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Ima sumaqmi Dios taytapa wasinpi tarikunchik wawqiy pani. Gloria a Jesús. Nuqa Dios taytanchikman gracias tajuni wawqiy pani. Gloria a Dios. Kay bendicionkuna quykasqanmanta. Gloria a Dios. Kay horaspi testimonioyta willaykusaykichik wawqiy pani cortollapi. Gloria a Jesús. Maymantam Dios taytanchik ñuqata hurquykamuwarqa y sapakamatapas chaynata hurquykamuwanchik. Hinaspapas sapakamapam testimonionchik wawqiy pani. Gloria a Cristo. Gloria a Jesús. Ñuqa kani Huancavelicamantam wawqiy pani ña wakinnikichik riqsiwankichik, wakinnikichik manaraqpas. Gloria a Cristo. Ñuqa wawqiy pani ari uñañaraq kachkaspay ñuqa Dios taytanchikta riqsirqani porque papayni mamayni karqa cristiano, cristiana. Gloria a Jesús. Dios taytapa wasinman pusawarqa wawqiy pani chaypi ñuqa Dios taytanchikta alabaq kani, yupaychaq kani. Gloria a Jesús. 12 watachayuq kachkaspay wawqiy pani yuyachkani. Gloria a Dios. Pero chaymanta wawqiy pani ñuqa karunchakururqani Dios taytanchikmanta porque mana huk kay obrapichu huk obra kasqanrayku mana llumpay yachachikuykuna karqachu wawqiy pani chayrayku ñuqa Dios taytanchikmanta karunchakururqani. Gloria a Jesús. Ari wawqiy pani chayna karunchakuruspay sunquypi qaykuramurqa resentimiento, chiqniykuy chaykuna. Gloria a Dios. Hinaspay wawqiy pani mana allinchu kawsarqani. Gloria a Dios uñaymanta. Gloria a Cristo. Ari papayni mamayni ñuqata niwarqa exigiwarqa Dios taytapa wasinman rinaypaq, pero mana kasukuranichu. Gloria a Cristo porque enemigos sunquyman haykuramurqa wawqiy pani chaypi ñuqa yacharurqani tomakuyta, mana allinkuna ruwayta amigukunawan chayna karqani wak Sierra llaqtapi. Gloria a Jesús, aleluya. Ari wawqiy pani ñuqa kani Huancavelicamanta wawqiy pani huk departamento Calque Grande chay sutin chaymanta ñuqa kani wawqiy pani. Gloria a Jesús hinaspay wawqiy pani ñuqa chayna kachkaspay wawqiy pani manana pensaranichu ni estudiaytapas. Papayni ñuqata niwarqa estudiay nispa, pero mana munarqanichu wawqiy pani. Imarayku porque ñuqa nichwan riki wawqiy pani mundota ñuqa riqsirqani riki iman tomakuy chay enamoradakunawan puriy chaykunata hinaspay manana riki estudiayqa gustawarqachu wawqiy pani. Y haykata papayni ñuqata ruegawarqa estudianaypaq wawqiy pero para estudiayta munarqanichu. Y chayna huk punchaw llusqirurqani colegiomanta chaypi papayni llumpayta llakikuspa niwarqa churiy haykapukam kayna kanki nispa. Gloria a Dios. Pero papay mamay ñuqapaq mañakuchkaraq wawqiy pani. Gloria a Cristo. Y chaymanta kay Lima llaqtaman ñuqa chayamurqani wawqiy pani hermanoykuna pusamuwarqa. Gloria a Cristo. Kaypi trabajasaq llankamusaq nispay. Gloria a Cristo. Y chayna trabajayta qallaykuni naspay wawqiy pani as peorna kaypiqa mastana amigukunawan y trabajuypipas kayna amigukuna rimapayawaq tumaymanta fiestamanta chayna wawqiy pani. Y hinaspapas yacharachiwaq mana allinkuna ruwayta. Gloria a Jesús. Chay droga nisqan chaykunata consuminaypaq kachkarqani wawqiy pani chayta amiguykuna yachachiwarqa. Gloria a Jesús. Pero mana Dios taytanchik permitirachu chaykuna ñuqa consuminaypaq. Gloria a Jesús. Y chayna kachkarani wawqiy pani tomakuypi machakuypi. Gloria a Dios. Y haykatam papayni mamay ñuqamanta waqarqa. Gloria a Cristo. Haykapakamam kayna churiy kanki nispa wawqiy pani ruegawarqa taytanchikman kasqan kutirinaypaq. Ari wawqiy pani chayna kachkaspay huk punchaw ñuqa tomarurqani nisyuta wawqiy pani wak aviación risqankichik kaylla kachkan Victoria chaypi wawqiy pani ñuqa tomani chay tomaq kani chay alcohol chay caña yakuwan naykunchik wawqi chaynata tomarqani ñuqa chaywan machakuspay ñuqa karqani wawqiy pani. Chayna machakuspay mana cuartoymanpas kutiykamuqchu kani, achikakamuq kani callapi wawqiy pani, pero tukuy mana allinkuna chaypi pasakurqa wawqiy pani. runa sipuwananpaq kachkarqa wawqiy, millaykuna wawqiy, chaymanta aswan Dios Taytanchik libraykurqa tukuy mana allinkunamanta. Gloria a Jesús. Y chayna kaspay wawqiy pani yuyachkani wawqiy, huk punchaw nuqa trabajuypi wawqiy, chayna amigukunawan puriskaspay wawqiy yuyachkani chaykunata wawqiy pani, casino nisqankichik haykapa casino chaypi ñuqapas pukllakuq kani chaykunapi hinaspa chayna amigukunawan wawqiy pani, y chaykuna kara viciokuna, pero chaymanta tukuy mana allinmanta kanan Dios Taytanchik libraykuwan wawqiy pani, cambiaykuwan kananqa, gloria a Dios. Aleluya, hinaspa wawqiy pani, ñuqa chayllachu mana wawqiypi ñuqa unqusqa tarikurqani wawqiy, imarayku? Porque mana papay mamay kasukusqayrayku, huchapi kawsasqayrayku, tomakuypi, tukuy mana allinkuna ruwaypi kachkaspay karqani chayta chay kawsa ñuqa unqurqani wawqiy pani hospitalpi nisyu unquyta tarirurqani. Gloria a Dios, mana doctorpas ñuqata tariwarachu imam unquy kasqanta, mana wawqiy pani. Y chaypi ñuqa chayraq Dios Taytanchikta kasqan yuyarirqani, chayraq yuyarirqani huk puncha Dios Tayta alabasqayta, chayraq chaypiraq wawqiy pani, gloria a Jesús. Hay veces chayna runa kanchik wawqiy pani, si qan sanulla kanki, si qan kanki sano hinaspa kusisqa kanki, imatapas ruwayta munanki, pero qan huk puncha kamapi unqunki wawqiy pani, chaypiraqmi hay veces qan Dios Taytata yuyarinki, gloria a Cristo. Chayna karqani wawqiy pani, hinaspa ñuqata doctorman pusawarqa hermanoykuna kay Lima llaqtapi. Pero mana imatapas tariwarqachu wawqiy pani. Y chayna desesperado karqani wawqiy, enemiguqa umaypi pensamientoypi niwarqa wañunkim nispa wawqiy pani, tullullan qarallanna karqani, gloria a Jesús, sapa punchaw tutakunapas a veces waqaq kani wawqiy pani, pero ñuqa Dios Taytanchikta chaypi sunquypi mañakurqani wawqiy. Dios Taytay qan hampiykuway, pero huk punchaw qanta servisayki nispay nirqani Dios Taytata, comprometikurqani wawqiy pani, gloria a Jesús. Y chayna kachkaspay wawqiy, huk punchaw doctor, mediante doctortakama Dios Taytanchik trataykuwarqa, chaypi huk pastillata tomarqani wawqiy. Ñuqa sufrirqani pulmonmanta wawqiy, pulmonniy pasaypa ñuqapa kasqa podrido hinana wawqiy pani, pero chaylla Dios Taytanchik chaymanta salvaykuwan. Gloria a Cristo. Y chayna sarnuyaruni wawqiy hinaspa kachkarqani amiguykunawan hinalla yapatawan kasqan wawqiy. Hay veces chayna runa terco kanchik wawqiy pani mana uyarikuq. Sanullaraq kanki, imapas na vida kan sumaq wawqiy, pero qan unqusqa o sasachakuypi tarinki, chaypimi qan llakisqa purinki, waqanki wawqiy pani. Y chaypi wawqiy pani huktawan wawqiy pani ñuqa unquyta qallaykurqani tumorpa kay brazo izquierduypi huk tumor rikurirurqa wawqiy pani. Y chaypimi eso sí ñuqa hatunmanta Dios Taytanchikta mañakurqani, gloria a Dios. Chaypi mana imatapas doctor tariwarqachu wawqiy pani. Ari rirqani hospital Grabo Chico 2 de Mayo, may hospitalkunata risqarani, clínickunata qullqitapas llimpuyta tukurqani wawqiy pani. Ari ñuqa rirqani mercado minorista brujuman wawqiy pani, chay qawachikuq chaymi imapa pipas kaytaqa brujeriwan nispa chayna poder en Jesús, gloria a Jesús. Chayna karqani wawqiy pani, pero ñuqa Dios Taytanchikta mañakurqani sunquypi. Pero manataqya enemigo niwaq imamanta qan wasi Dios Taytapa wasinman rinki niwaq kara wawqiy pani. Sunquypi aswan manchakuykuna, pinqakuykuna qamuq, gloria a Jesús, chayna. Mana sasachu ñuqapa karqa kay Dios Taytapa wasinman chayamunaypaq wawqiy pani. Gloria a Dios, huk punchaw ñuqa yachkani wawqiy pani, huk wawqinchik invitaykuwarqa kay Dios Taytapa wasinman qamunaypaq. Chaypi numeruyta mañakuruwarqa. Pero qayamuq chaymanta wawqiy nitinqa ya niq kani, excusata churaq kani, manam tiempoy kanchu o trabajanaymi nispa chayna excusa poniay wawqiy pani, mana Dios Taytapa wasinta riyta munaqchu karqani. Ari, gloria a Jesús, chayna kaspay wawqiy pani, yapatawan amiguykuna qayamuwaq, hakuchi fiestaman, chayna tomakuq nispa wawqiy pani, y chayna kachkarani, pero huk Dios Taytanchik huk punchaw yuyachkani wawqiy pani, cuartoypi sapallay tarikurqani wawqiy alabanzakunata uyarikuspay wawqiy pani, chay tarde Dios Taytanchik wawqiy pani visitaykamuwan, gloria a Jesús, yuyachkani wawqiy mana chayta qunqanichu wawqiy pani, chay punchaw ñuqa Dios Taytanchikman entregaykurqani mediante celularnintakama qayaykurqani wawqunchita, y chaypi anexopi ñuqa Dios Taytanchikman entregakurqani hasta kanan punchawkama, gloria a Jesús, aleluya. Ari wawqiy pani ñuqapa sunquypi mana karachu hawkayay, mana karachu kusikuy, gloria a Jesús, aleluya. Ñuqaqa kusikuyta maskarqani fiestapi, enamoradakunapi wawqiy pani. Ima sumaqmi Dios taytanchik wawqiy pani, Dios taytayman tukuy imayninkunamanta libraykuwan. Kananqa kusisqa, kananqa hawkana kawsakuni wawqiy pani. Ari kay Dios taytapa caminonpi simpi imapas hamun wawqiy pani, pero mana mañakunallam wawqiy pani, pay Dios taytanchikqa uyarikuqmi. Payqa yanapawanchik wawqiy pani. Ari manaya facilchu wawqiy pani, pero Dios taytanchik yanapawachkan. Gloria a Jesús. Y kay 32 watacha chaynam Dios taytapa caminonpi kachkani. Gracias Jesús. Ari wawqiy pani hamun siempre pruebakuna imapas, siempre familiakunapi, pero mañakuchkani familiaypapas wawqiy pani familiaykuna sikini hukllapas chayamunanpaq. Paykuna mana Dios taytata riqsinraqchu wawqiy. Haykapam familianchikkuna chayna mana Dios tayta riqsinchu mañakusun wawqiy pani. Aswan kachkan tomakuypi, fiestakunapi, ima ruwaykunapi, mañanayninkunapi wawqiy pani. Gloria a Jesús. Achkam kachkan testimonio wawqiy pani, pero uraqnawasunchik chaynaqa wawqiy pani, hinaya puntaman risunchik wawqiy pani, Dios taytanchikta qatikusunchik. Gloria a Jesús. Chaynaqa kaykamaya ñuqaman testimonio wawqiy pani, paninchik continuanqa. Gloria a Dios, aleluya. Pitaq ruwarun, amén, turinchikpa vidanpi sumaq allinta. Cristo, amén, gloria al nombre del Señor. Chaynataq chaypi hatariykusun, amén. Diosninchikta yupaychaykunanchikpaq, aleluya. Chaypi makikita uqariy hanaq pachaman. Ñawikita wichqaykuy. Aleluya, nisunchik Diosnillay. Chaypi rimari Diosninchikwan. Chayraqchu chayaramunki. Kaypim kachkan Diosninchik. Chaypi yaykuykuy qayllanman. Chaypi willakuy Diosninchikman. Payqa uyariwanchikmi. Payqa kay sunqunchikta riqsin, imakuna pasasqanchikta. Llakisqachu kachkanki? Ima sasachakuypitaq qam kachkanki? Sanuyaytachu maskachkanki? Payqa kaypim kachkan, aleluya, aleluya. Payqa kaypim kachkan. Chaypi qapariy Diosninchikman. Chaypi willakuy Diosninchikman. Aleluya, Dios Taytallay. Kaypim kachkaniku qampa ñawpaqnikipi, Taytay. Chaypi ni ñañay turiy, Taytay, kaypim kachkani. Qhaway kay sunquyta, Taytay. Qhaway imayna musqayta, Taytay, nispayki waqakuy ñañay turiy. Amaya upallallaqa kaychu chay kasqaykipi. Qayakuy Dios Taytanchikta, kaypim kachkan payqa. Kaypim muyurichkan Dios Taytanchikqa. Aleluya, Dios Taytallay. Qanmi riqsiwankiku imayna musqaykuta. Qanmi yachanki cada uno turiñañaykunata, Taytay. Qanya Taytay aun sunquntapas. Nanay sunquntapas sanuyaykachiy, Taytay. Aun unqusqa hamuqtapas, Taytay, sanuyaykachiy. Makikita churaykuy, Taytay. Qamqa atiyniyuqmi kanki. Qampaqa atiyniki hatunmi, Dios Taytallay. Manan imapas sasachu, aleluya. Aun unqusqachu kachkanki, turiñañay. Chaypi niy, Taytay, makikita churaykuway kay nanayniypi. Qayakuy Taytanchikta, turi. Imam nanasunki, chay nanaynikipi makikita churay, Dios Tayta kaypi kachkan. Payqa sanuyaykachisunkimanmi, aleluya. Wishuy tukuy mana allinta, Taytay. Wishuy tukuy unquykunata. Wishuy tukuy llakikuykunata, Taytay, aleluya. Oh, Dios Taytay, qamqa chuyam kanki. Qamqa hatunmi kanki, Taytay, aleluya. Chaypi niy, Taytay, sanuyaykachiway. Kay sunquyta, Taytay, sanuyaykachiway. Aleluya, Taytay, qanmi riqsinki mayna kasqayta. Qanmi yachanki, Taytay. Aún manam pimanpas willanichu kay sunquymanta. Aún manam pimanpas willanichu kay nanayniymanta. O kay sasachakuyniymanta manam pimanpas willanichu, pero qanmi yachanki, Taytay. Chaypi willakuy ñañay turi. Payman willakuy manam payqa pimanpas willarunqachu. Imaynan kachkanki. Chaypi niy Taytay limpiaway kay sunquyta. Taytay, qan chuyanchaway kay sunquyta, aleluya. Manam ñañay turi sapallaykichu kachkanki. Manam ñañay turi sapallaykichu kaypi kanki. Dios Taytanchikmi qanwan kachkan. Ama sientikuychu sapallayki hinaqa. Ama sientikuychu sapallayki hinaqa turi ñañay. Porque payqa kaypin kachkan. Aleluya. Aleluya, Dios Taytallay. Tal vez qan piensanki sapallaymi kaypi kani, sapallaymi purini. Ay, familiaykunam dejaruwan, familiaykunam chiqniruwan. Ama ñañay, oh chay pruebapi, chay sasachakuypi manam sapallaykichu kanki. Huk punchawmi Dios Tayta ñuqa sapallay sintikurani, pero huk punchaw Dios Tayta muestraykuwarqa, qawaykachiwarqa. Paymi ñuqa sapallay karqani. Ñuqa nirani, Taytay, imaynanpitaq sapallay karani, mana familiaykunapas karachu ladoypi nispay. Pero huk punchawmi ayuno punchawpi Dios Tayta qawaykachiwan. Chay kasqaypim pay kasqa. Chaypim payta ladoypi tiyaqta rikuni ñañay turi. Chaynam pay qanwan kachkan. Aunque nichu sasachakuypi tarikutikipas, payqa qanwanmi purichkan, aleluya. Oh, Dios Taytallay. Atiynikitam sintiyta munani, atiynikitam musyayta munani nita. Chaypi qayakuy Dios Taytanchikta, aleluya. Manachu wihiki suturiyta atin turi ñañay. Manachu Dios Taytapa ñawpaqninpi waqakuyta atinki. Yuyari imaymanta pay urqumususqaykita. Yuyari imaymanta urqumususqaykita ñañay turi. Dios Taytayta. Chinkasqamantam Dios Tayta pusamusuranki. Mundopi chinkasqamantam pusamusuranki. Aleluya. Manam sapallaykichu kanki. Porque Dios Taytanchisqa kuyapayakuqmi. Chay wihikitaqa Dios Taytanchisqa qawachkanmi. Cada gota sutuqtam Dios Tayta qawachkan. Manam yanqachu waqanki ñañay turi. Payqa qawachkanmi. Aleluya. Aleluya, Dios Taytallay. Yanapaykuwayku Taytay. Uqariykuwayku aún masta Taytay. Yachaykachiwayku mana yachasqaykuta Taytallay. Aún mana serviqtam Dios Tayta. Aparamusuranki kay wasinman. Aún mana serviqtam pusamuwaranchik kay wasinman. Aún privilegiokunatam Dios Tayta quykuwanchik. Oh, chuya Dios, hatun Dios. Quebrantay sunquyta ni, aleluya. Kuyaykim tukuy sunquywan Taytay. Kuyaykim tukuy sunquywan Dios Taytallay. Aleluya, Dios Taytallay, atiyniykita muyurichiy. Atiyniykita muyurichiy, Dios Taytallay, aleluya. chuya wasinman yupaychana. Oh, chuyam kanki Taytay, chuya. Aprovechay kay momentota. Aprovechay ñañay turi. Chaypi Dios Taytanchikta hayakuy, ruygakuy ima munasqaykimantapas. Aprovechay ñañay turi. Taytay ama hina kaychu. Yupaychana. Uyarikuy cada unota hayakamusuqnikita. Uyarikuy Dios Taytallay ama hina kaspayki. Kuyapayaykuwayku Dios Taytallay. Makikita aywarikamuy ama hina kaspayki. Ay, chuya Dios. Kaypi kachkaniku churikikuna Taytay. Kaypi kachkaniku Dios Taytallay, ama hina kaychu qawarikaway. Amaya presenciaykita hichuruwaykuchu Taytay. Amaya presenciaykita hichuruwaykuchu ama hina kaspayki. Aleluya, chuya Dios. Aleluya, Dios Taytallay. Chaypi nisunchik hamurqani a ti maskaqmi, aleluya. Hamurqani a ti maskaqmi, hamurqani a ti maskaqmi, Taytay untaway atiynikiwan, Taytay untaway atiynikiwan. Hamurqani a ti maskaqmi, hamurqani a ti maskaqmi, Taytay untaway atiynikiwan, Taytay untaway atiynikiwan. Hamurqani a ti maskaqmi, hamurqani a ti maskaqmi, Taytay untaway atiynikiwan, Taytay untaway atiynikiwan. Hamurqani a ti maskaqmi, hamurqani a ti maskaqmi, Taytay untaway atiynikiwan, Taytay untaway atiynikiwan. Untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Hamurqani a ti maskaqmi, hamurqani a ti maskaqmi, Taytay untaway atiynikiwan, Taytay untaway atiynikiwan. Hamurqani a ti maskaqmi, hamurqani a ti maskaqmi, Taytay untaway atiynikiwan, Taytay untaway atiynikiwan. Untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, Dios Taytallay. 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 Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Jesuspa hamunanta suyallachkaniña, Jesuspa hamunanta suyallachkaniña. Chuya Ch'aka kaqkunaqa uqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, mana uraymanchu taytaypa kasqanman mana kutimuña. Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu, Atiywan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Jesuspa hamunanta suyallachkaniña. Jesuspa hamunanta suyallachkaniña. Chuyachasqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, mana uraymanchu taytaypa kasqanman mana kutimuña. Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Cumplikuña Diospa qusqayki nisqan. Cumplikuña Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpi chaskinki atiyta, tukupay punchawpi chaskinki atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta. Atiy, Atiy, atiymi Diosmanta hamun. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta. Chaskikuy, Chaskikuy, chaskikuy kunallan, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan. Musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta. Atiy, atiymi Diosmanta hamun. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy kunallan, chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan. Musyachkaniña Diospa atiyninta, musyachkaniña Diospa atiyninta. Gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios taytaman yupaychay turiñañaykuna. Gloria a nombre del Señor, aleluya. Aleluya. Amén. Manam facilchu, amén. Kay puntapi sayaykuy, aleluya. Pero Diosninchik, amén, yanapawanchik, amén, aleluya. Huktawan nisunchik cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan. Amén. Gloria a nombre del Señor, aleluya. Cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan. Cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta, tukupay punchawpim chaskinki atiyta, Chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Musyachkaniña Diospa. Señor, aleluya. Aleluya, chaypi mañakusunchik Diosninchik rimapayawananchikpaq, aleluya. Gracias Diosnillay, gracias Taytay. Ya yupaycharunchikna, aleluya, pero hamuchkanmi, aleluya. Dios Taytanchikpa palabran, aleluya. Gracias Diosnillay, gracias Taytay. Sapakamata rimapayawayku Diosnillay. Aleluya, usay Señor sirvaykita, aleluya. Rimapayawayku Diosnillay, aleluya. Gracias qanman kachun Diosnillay, aleluya. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik turi ñañay kaykamalla ñuqawanqa, amén. Puntaman, amén. Pastora Esther, amén. Gloria a nombre del Señor. Haykataq saludanchik, aleluya. Aleluya, amén. Gloria a Dios, amén. Dios taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, amén. Pim kawsan, payman kachun, gloria, gloria, aleluya, amén. Alabasun Tayta Diosta. Antes chayaykamunchik Tayta wasinman, amén. Gloria al Señor. Sapa punchawmi kaypi día especial. Tayta Diospa wasinpiqa día especial, amén. Día especial. Amén. Quechuapi kaspa, castellano kaspa. Aleluya, Tayta Diospa qayllanpiqa día especial. Sasachakuy puntawpipas día especial. Kusikuy tiempopipas día especial. Cristianoqa manam, aleluya, hawanmanchu llakita. Ñuqanchik hawasun Tayta Diosta. Amén. Aleluya, amén. Tayta Diosman kachun gloria. Amén, gloria a Dios. Saludasun llaqtamasinchikkunata. Haykam saludanchik ñañaykuna turaykuna, amén. Saludasunchik kusikuywan, gloria a Dios. Aleluya, amén. Kaypim kachkan saludokuna, amén. Llapa llaqta makichaykita uqari, achkallaña llaqtakuna quechuapi, gloria al Señor, wak Ayacucho lawpi, Chakipampa, salud apachisun Chakipampa lawman, Pauca del Sarasara, amén, Huamanga, Huanta, gloria al Señor, Brae, Tayta Dios saminchachun llaqta masinchikunata, aleluya, Arequipa, Cusco y Bolivia, amén, Bolivia llaqta, también Chile, Argentina, chaykunapim quechuakuna. Mana chayllapipaschu, kachkantaqmi Europa lawpi, Europa, Estados Unidos, Suecia, chaykunapim kachkan quechua rimaqkuna. Achkallaña quechua rimaqkuna. Chaymi makichanchikta uqarinchik, especialmente kaypi niwachkanchik, saludo, amén, Jessica León Apurímac. Amén. Gracias Jessica, saludo Iquimanta, Sósimo Echabaudis La Victoria, Elba Mendoza, Silvia Chumbele, Roberto Pumacagua, Daniel Taipe, Taita Dios Aminchachun, Yapanta, amén, Clarisa Samata del Cusco, Taita Dios Aminchachun, hermana Clarisa, Dominga Chino, amén, payqa siempre Dominga, payqa fiel Arequipa lawpi, amén. Claudia Quicaño, Taita Dios aminchasunki, amén. Gloria al Señor. Chaynam saludakunchik Pedregal Tapas, amén. Pedregal llaqta, aleluya. Leonisa, Leonisapas ñunakunmi, gloria al Señor, llaqta masinman. Puedes prender la luz. Gloria a Jesús, amén. Luz kunata llapanta prendeychik, amén. Está un poco oscuro, gloria al Señor, aleluya. Amén. Wakpipas. Gloria al nombre del Señor. Haykam kusikunkichik. Haykam kusikunkichik. Amén. Así que musu jovenkunatam saludani. Amén. Kay Perú enteropim kanku. Achkallaña musu sipaskuna. Musu sipaskuna. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Kay paykuna apachkanku kay punchawpi. Amén. Haninpa karqa doctrina. Amén. Chaymanta karqa, gloria al Señor, aleluya, gloria a Dios, amén. Chaymanta karqa, gloria al Señor, damakuna sumaqllataña confraternidad. Caballerokunapa sumaqllataña pasarunku. Hamuchkañataq karan domingopipas, amén, domingo musu sipaskuna preparakuchkanku Tayta Diospa glorianpaq. Imayna mundo preparakun saqrapaq, ñuqanchik preparakusun Tayta Diospaq. Mundo preparakun. Jovenkunam viernes tuta hakuchik hakuchik mayta tusukuq hakuchik paseakuq hakuchik amén mayla apakun huchaman apakun. Pero Tayta Diospa wawankunaqa especialta hun Tayta Diospaq wasinpi. Amén, wasinpi. Amén. Kichaykuychik. Gloria al Señor. Gálatas capítulo 5, verso 13. Amén. Gálatas capítulo 5, verso 13. Amén. Aleluya. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Aleluya. Hawasun Diosninchikpa qillqanta claro y claro. Amén. Aleluya. Llapaykichikñachu Gálatas capítulo 5, verso 13. Kunanmi hawasunchik imaynataq libre kay. Mana huchayuqña libre, libre. Mana pipas mandana libre. Imaynataq chay? Chaymantam hawasun. Amén. La verdadera libertad que Cristo nos da. Amén. Gloria al Señor. Gálatas capítulo 5, verso 13. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Wayqi panillaykuna, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Qanman kachun gloria, alabanza. Wayqi panillaykuna, Diosqa libre kanaykichikpaqmi qayasurqankichik. Ichaqa libre kayniykichiktaqa amayá aychapa munasqanpaq hinachu hapiychik. Aswanqa kuyakuywanyá huknikichikmanta huknikichikkama yanapanakuychik. Papallay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, Taytallay, yanapawayku, yachachiwayku, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Ura, alaba, yasay, adoray, Tayta Dios, adoray, rimapayaway, yachachiway, Diosllay, yachachiway, Taytallay, ni, yachachiway, aleluya, aleluya. Gracias, papallay. Gracias, Taytallay. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Tiyachaykuychik. Ima sumaqmi Tayta Diospa qillqan. Ima niwanchikmi? Dios Taytanchikqa hayawanchik, manam ñuqanchik preso kananchikpaqchu. Aleluya. Sino ñuqanchik, aleluya, Tayta Diospa hayawasqanchikman hina libre kananchikpaq. Amén. Aleluya. Libre kaynaykichikpaqmi hayasurqankichik. Nichkanmi, aleluya, kay apóstol Pablo, aleluya, ñuqanchikman llaqtakunaman. Imanasqataq libre? Kay Gálatas llaqta, gloria al Señor, aleluya, karqa libre, karqa, amén, ma librechu mana, watasqa, amén, watasqa. O watasqa, pitaq wataruran? Cadenasqa, pitaq cadenarquqa? Satanás mana allin. Satanás, amén. Chaymi ñuqanchikpa yuyananchik, ñuqanchikpas karqanchik watasqa, cadenasqam karqanchik. Satanaswan, chaymi mana ñuqanchik huchata saqiyta atirqanchikchu. Chaymi ñuqanchik aychapi purirqanchik. Chaymi ñuqanchik mana Tayta Diosta yupaychayta atirqanchikchu. Pero Tayta Dios chayaykamun Cristo vidanchikman, chay, amén, chay esclavo hina watasqa kasqanchiktam pay chayaramuspan imatam ruwarun? Paskarun, paskarun. Hinas manaña watasqachu kachkanchik saqrapaq, sino libriña kachkanchik. Pero chay libertadqa, chay libre kasqanchikqa manañam, aleluya, huchaman yaykunapaqchu. Aswan Tayta Diospa munasqanman hina purinanchikpaq. Aleluya, amén. Chaypim ñuqanchikqa pi mandawanchik ñuqanchikta, Tayta Dios mandawanchik. Manaña mandawanchikchu saqra, mana mandawanchikchu, aleluya, mana mandawanchikchu kay aychanchik. Amén. Aychatapas sujetan Santo Espíritu. Amén. Si qampa aychaykita sujetanman Santo Espíritu, imaynaraq vidayki kanman? Manañam iskayrayawaqchu. Manañam qam, aleluya, hawawaqchu mundota qepa vidaykiman hina kasqanta, sino aswan qam libre kasqaykirayku kusisqallaña purinayki. Gloria al Señor, aleluya. Imayna kuyanakuspa. Ñuqanchikqa kuyanakunanchik cristiano pura, yanapanakunaykichikpaq ninmi. Amén. Ñuqa necesitani qamkunamanta, qamkuna necesitankichik ñuqamanta. Imaynataq yanapanakunchik? Mañakuspa Tayta Diosta, saqrata wischuspa. Kanmi testimoniokuna, ñañaykuna, Oracionqa valen, alli allinmi valen. Ima ninmi Tayta Dios oracionmanta? Justo runapa mañakuyninqa chiqappunim chayan Tayta Diospa presencianman. Amén. La oración del justo puede mucho, nin castellanopi. Pero mana justo kaspa, huchasapa kaspa, manam chayanmanchu. Huchasapataqa manam Tayta Dios uyarinchu. Chaymi runakuna nin, mañakuchkani, mana uyariwanchu. Aswan problema chayamun, manam Tayta Dios uyariwanchu. Pero imam faltachkasunki? Tayta Diosmi librita uywasuchkanki qamta, pero chay libertad qususqaykitañataqmi qam churachkanki, vidaykita munasqaykiman purichkanki. Chaynaqa manam avanzankichu. Kay ñanqa, kay camino, kay ñanqa, aleluya, kay palabra uyarispanchik obraman apaymi. Mana uyarilla uyarinachu. Chaymi batallachkanchik. Aleluya, kay aychanchikwan. Hinaspa imapaq batallachkanchik? Tayta Diospa agradonpaq purinanchikpaq, Cristonchikqa hamunqam apawaqninchik, apawananchikpaq, hanaq pachaman chayananchikpaq. Amén. Ñuqanchikqa, aleluya, amén. Qipa tiempopim imaynam purirqanchik, sunqunchik niwarqanchik, amén, corre wakman, corre amigaykiman, amiguykiman, paseakamuy, corre tusukamuy, suwamuy, imayna mana allinkunata. Amén, chayqa ma libertadchu. Hinaspapas imam chay libertad Tayta Dios quwasqanchik? Amaña saqra vidanchikta mandananpaq. Huchamantam libre kanchik. Chaymi nin palabranpipas, amén. Amén. Juan 8:36. Ima nintaq? Chaynaqa, sichum Diospa churin, pim Diospa churin? Jesucristo. Juan 8:36. Sichum Diospa churin, Señorninchik Jesucristo, librita ruwasuptiykichikqa chiqaptapunim qamkuna libre kankichik. Mana pay librita churawaptinchikqa manam atichwanchu libre kayta. Imamanta? Saqrapa makinmanta. Imamanta? Huchamanta. Gloria al Señor, aleluya. Paypa atiyninwanmi ñuqanchik, aleluya, libre kaspanchik manaña saqrapa munasqanta ruwanchikchu. Paypa atiyninwanmi ñuqanchik, aleluya, kay mundopi akchinchik. Haykam akchichkankichik kaypi? Aleluya, libre, haykataq libre kankichik? Librem kanchik, ñañaykuna, libritam Tayta Dios ruwawanchik. Chaymi, aleluya, hukñataqmi kan libertad, libertinaje. Pitaq chay libertinaje? Libertinaje mana kanchu control, imatapas ruwanku, mundo, mundo, hucha, hucha. Pero kay libertadqa chuya kawsayman, ima allinmi, amén, aleluya. Chay libertinaje maymanmi apan? Huchaman. Pero Tayta Dios libertad quwasqanchik maymanmi apan? Wiñay kawsayman, allin kawsayman. Haykam allinta kawsachkankichik? Amén, aleluya. Chaymi gloria wakinkunam predicanku, ñuqanchikqa librem kanchik, Cristom wañurunña, cruzpi imaynapas purikusun, casarakusun kimsakama, tawakama, purikusun imaynapas, ñam Cristonchik wañurunña ninku paykuna. Pero manam chaynachu. Aswan ñuqanchikqa libre kanchik, gloria al Señor, allin ruwanapaq, ama saqra kasunapaq. Atiyta Tayta Dios quwanchik ñañaykuna. Haykataq atiyniyuq kachkankichik? Judas nin, Judas capítulo 1 verso 4 nin, wakin runakunam mana musyachikuspalla yaykuramunku. Maymantaq yaykuramun? Tayta Diospa llaqtan ukuman. Huchasapakuna yaykuramun. A veces hamurun, aleluya, huk warmi, huk qhari, imapaq hamurun, aleluya, enamoraku jovencitamanta, icha casararukuyman nispa. Mana Tayta Diosraykuchu. Utaq ninku, ñuqa, aleluya, miembro de la iglesia kasaq, icha ima beneficiotapas tariruyman nispa. Pero manam Tayta Diosta chaykunapaqchu maskana. Tayta Diostaqa maskanchik kay mundopi libre kananchikpaq. Kay mundopi, aleluya, masyananchikpaq. Sasam kay mundo. Sasam. Amén. Sasachu icha manachu? Sasam. Pero Tayta Dioswanqa facilchalla. Paypa makinpi kaspaqa facilchalla. Amén. Hamurunkus. Paykunaqa condenasqa kanankunataqa qillqapas ñawpantaraqtami chay runakuna pakaspalla hamuqkuna, disimulado hamuqkuna, chaykunaqa ñakasqa hinam purichkan. Mana kanchu sunqunpi chiqap kuyakuy, mana kanchu Tayta Dios, mana sunqunpi kanchu Tayta Dios kuyakuynin. Ñuqanchikqa chayamunchik Tayta Diosta kuyaspanchik. Ñuqanchik chayamunchik Tayta Diosta kasukunanchikpaq. Diosninchikpa kuyakuyninmi kawsaytapas, aleluya, qanra vidapi puri puri puriykunamantaña ñuqanchik tikraruwanchik ninmi kay, aleluya, kay pasaje. Amén. Aleluya. Chaytam ñuqanchik yachananchik. Ama qipaman qawanaykipaq. Ama ninaykipaq, imaynataq igualchallam. Manam igualchallachu. Mundoqa mundo, Cristo kawsaypiqa Cristo kawsaymi. Amén. Ñuqanchikqa kanchik huklaya, costumbre diferente, siminchikpas huklaya, kuyakuyninchikpas, qawakuyninchikpas, pachakuyninchikpas, Tayta Diospaqña, chuya kawsaypi ñañaykuna. Mana mundano hinañachu, mana punim. Amén. Chaymi Tayta Diospa libertad quwasqanchikqa, amén, allinpaq apawanchik. Hinaspapas allinpaq apawanchik, runakunapas nin, aleluya, Cristom vidanpi. Cristom vidanpi. Kawsaq Diosmi vidanpi. Paykuna hina ñuqa kasaq nin. Amén. Aleluya. Pero libertadpi purispanchikqa ñañaykuna, aleluya, pitataq ñuqanchik kasukunanchik? Tayta Diostam kasukunanchik. Mana runakunatachu ni aychaykitachu ima nisqantachu, sino kay libertadqa Tayta Dios kasukunanchikpaq. Tayta Dios quwanchik autoridadta ñañaykuna. Manam pipas hamunmanchu, a ver, hakuchik arrastrasunkimanchu huchaman apasunaykipaq, nitaq trago tomanaykipaq atinmanñachu. Porque kachkan ñuqanchikwan Tayta Diospa presencia. Amén. Tayta Dios ñuqanchikta, gloria al Señor, respaldawachkanchik. Hay un respaldo grande, fuerte en esta libertad que Dios nos da. Gloria a Jesús. Haykam libre kankichik. Libre. Haykam yuyankichik watasqa kasqaykichikta. Karanchik watasqa, watasqa karqanchik. Gloria a Jesús. Aleluya. Entonces, ñañallay, amén. Amén. Imaynam Santiagopas nirqa kaynata. Amén. Chaynaqa Diostayá kasukuychik. Diablopa contranpi allinta sayaychik. Hinaptinqa qamkunamantam ayqikunqa. Imaynataq qam sayanayki? Diablopa contranpi. Amén. Diosta kasukuspaqa diablopa contranpim allinta sayanchik. Diospa wawan kaspaqa diablopa contranpim sayanchik, purinchik. Amén. Imaynataq chay? Kapis wakinkuna mana yachanchu. Sichu chaypi puñuy aysasunki, diabloman diablo nichkasunki. Puñukuy mamay, papay, puñukuy miskita nichkasunki. Saqra. Pero allinta sayay. Hinaspayki niy, manam diablo, ñuqaqa yupaychanaymi Tayta Diosta, uyarikunaymi Tayta Diosta. Allinta sayay, takyay. Pipa contranpi? Diablopa contranpi. Qam chuya purichkanki, diablopa contranpi purichkanki. Qam Tayta Diosta yupaychachkanki, diablopa contranpi sayachkanki. Qam, gloria al Señor, aleluya, chuyayayman yaykuchkanki, chuya espirituta maskachkanki, diablopa contranpi kachkanki. Qam mana kasunkichu huchakunata, aleluya, puñuqkunatam kunan, aleluya, rikcharachisa. Gloria a Dios. Pipa pitataq qam sayachkankichu diablopa contranpi? Ari, allinta sayachkan payqa. Palabrawan, gloria a Dios nispa. Amén. Palabrawan, gloria a Dios. Aleluya. Amén. Gloria, aleluya. Ñuqapas diablopa contranpi sayani. Imayna? Mañakuspa. Diabloqa mana munanqachu mañakunaykita. Diablopa contranpi sayaychik. Chayna kaspaykiqa, chayna kaptiykiqa, sabes imam pasanqa? Diablom ayqikunqa qanmanta. Ayqikunqa, manchakunqaña. Kayqa mañakuchkanmi. Payqa maña manchakun. Sabes pita manchakun? Señorninchik Jesucristota. Sabes imata manchakun hukta? qam qunquriykuptiyki. Wasiykipi qunquriykunki, temploman chayaramunki temprano, hinaspayki altarpi mañarukunki, saqrata wischurunki, uy, ayqirikunqa. Pero si mana qam sayankichu paypa contranpi, mana chayayta atimunkichu Tayta Diospa wasinman. Pelew kanqa wasiykipi. Qam kachkanki saqrawan kuskach. Hapinasqa purichkanki saqrawan. Poder en la sangre de Cristo. Hapinasqa kaspayki qam wasiykipi piña piñallaña. Wasiykipi kanchu paz. Qullqillataña maskachkanki. Manaña kanchu oración. Mana sayachkankichu chayna saqrapa contranpi. Chayna kaspaykiqa ima ninmi palabra payqa kachkan imayna chay león mikurunanpaq, como león rugiente, piña piña. Imapaq? Como mikurunanpaq, buscando a quien devorar. Urmachisunaykipaq. Ama yachayniyuq kanaykipaq. Sichu hamunki kayman, uyarikuchkanki palabrata, mana mañakunkichu. Gloria a Dios, papallay, yachachiway, entiendechiway, yachayta munani. Kayta taytay palabraykita, manañam ñuqaqa, aleluya, saqrataqa, aleluya, punkuta kichasaqchu vidaypi. Aswanmi ñuqa contranpi sayasaq. Imayna contranpi chuyayasaq, predicasaq, mañakusaq, alabasaq, aleluya, fiel Tayta Diosman kasaq. Chaymi libertad. Allin ruwanapaqmi libertad. Amén. Aleluya. Kikin Cristonchikmi nirqa fariseokunata. Fariseokuna apu runakuna karqa, abogadokuna, leykuna yachaq, riqsinkichu chayna runakunata? Chayna runakuna kanmi rimaynin sumaqllaña, pero vidan ukupiri ismuchkan. Nanay nana sunqun. Ñuqanchikpa sunqunchikqa manam nanay nanachu. Ñuqanchikpa sunqunchikqa hay paz, hay gozo. Amén. Kusikuy chayaramun sunqunchikman. Cristo sunqunchikpi kawsachkan. Cristoña sunqunchikpi kawsaspaqa kusikuymi chayamun. Kusikuymi chayamun ñañaykuna. Entonces paykuna chiqnirqa Cristota. Amén. Chiqnirqa. Hinaspam insultaq Cristonchikta. Pitaq qam kanki blasfemo, qamqa kanki impostor, imaynataq kanki Tayta Diospa wawan, manam qamqa kankichu. Amén. Ale qamqa kanki hijo de fornicación, nispa nirqa. Qamqa, amén, pay nirqa, mana ñuqapi iñispaqa iñiychikyá ruwasqaykunapi. Miren, los milagros grandes, hawa chaypi iñiychik. ¿Sabes imatam niq paykuna? Chay religiosokuna. Qamqa chay Belcebú demoniopa atiyninwanmi chayta ruwanki. Imaynaraq sunqun karqa kay runakunapa. Imaynaraq karqa vidan. Ale, imaynaraq sunqun mana manchakuq millay runakuna. Pero Cristonchik nirqa, yawkuna, qamkunaqa esclavom kankichik. Esclavo? Ñuqayku esclavo? Ñuqaykuqa kaniku Abrahampa wawanmi. Ñuqaykuqa cumpliniku Moisespa leyninta. Arí, qamkuna cumplichkankichikchu, pero karu karupim kachkankichik Tayta Diosmanta. Qamkunaqa ley, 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 pero injustos, mentirosos, llapa suwa, llapa llulla. Qamkuna kachkankichik religiosokuna, pero manam Tayta Diostaqa kasukunkichikchu. Esclavo del diablo, saqrapa munasqantam ruwachkankichik. Chaymi Tayta Diospa iglesianqa manam ruwanmanchu Satanaspa munayninta. Aswanqa ñuqanchik imatan ruwananchik? Sayananchik contranpi, contranpi. Aleluya. Tayta Dios atiy quwananchikpaq. Gloria kachun Taytanchikman. Hinaptinmi nirqa, qamkunaqa esclavom kankichik. Ñuqayku esclavo, arí, esclavom kankichik. Sichu qamkunaman, amén, libertarusunkichikman Cristo. Pero paya karqa Cristo. Chiqapmi kawaqchik libre. Aswan kachupakuqku. Pero chiqapmi llapallan runakuna manam librechu, no son libres. Son esclavos del diablo. Son esclavos, por eso no tienen fe. Mana kanchu iñikuy. Tayta Dios nin, sanoyachisqayki. Esclavokunaqa, chaychu kanqachu, manachu. No, no, hay que creer, los libres tenemos fe. Librekunaqa iñiyniyuqmi, iñiyniyuqmi librikuna, ñañaykuna. Gloria a Dios. Entonces, aleluya, sayaychik. Amén. Pipa contranpim sayasun? Satanaspa contranpi. Chaymi kay iglesiapi kay achkallaña runakuna kach qawakamuchkanku. Uyarikamuch, mana qawakuylla, qawakuyllachu, uyarichkanku. Amén. Chaymi qam uyarimuchkanki, pero yachanayki, libre kay. Qam ninki sunquykipi, ari librem kani. Chaymi ñuqa viajakuni, ñuqa tomakuni tragokunata libre kaspay. Mana, chayqa esclavon kanki. Pipa esclavonmi? Satanaspa. Haykam alabankichik? Satanaspa esclavon. Alabay, alabay Tayta Diosta. Gloria kachun Tayta Diosman. Amén. Chaytam qam yachanayki. Amén. Aleluya. Uyariychik, pim chayta nirqa? Apóstol Santiago. Anotay Bibliaykipi 4:7. Quechua Bibliapi, llapaykichikña Quechua Bibliapi kachkankichik. Amén. Ima sumaqmi kay palabra. Chaymi ñuqanchikta qayawanchik, niwanchik kunanmanta sayasunchik Satanaspa contranpi. Libre, verdaderamente libre kaspanchikqa diablopa contranpim sayasunchik. Amén. Paypa contranpi sayaptinchikqa Satanasqa manam atinqachu qanwan. Ayqikunqas. Ayqikunqas. Manaña atis, manaña atinqañachu. Porque qam ninki, ñuqaqa Cristopam kani, mana munasaqchu saqrapa tentacionkunata imakunata niwaptinpas, mana. Nisunki, amaña riychu. Imapaqmi saqra a veces ñuqata niwan, yachachkankichu, piensakuchkankichu chay templo ruwayta. Mana qullqi kanqachu, tukurunqa qullqi nin. Pero nini saqra, Señor te reprenda. Chay nisqaykitaqa ama iñisaqchu. Ñuqaqa iñikuni Tayta Diospa. Kay obraqa Tayta Diospa. Paymi ruwanqa, paymi yanapawanqaku, paymi glorificakunqa, gloria al Señor. Chay manaña hamunñachu chay pensamiento, porque saqraqa ña pasakunña, pasakunña. Imarayku? Contranpi sayasqanrayku. Imaynam contranpi sayani? Iñikuspa, iñikuspa, mañakuspa, iñikuspa, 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 iñikuspa. Siempre iñikuspa. Imaynam qam contranpi sayanki? Tayta Diosta mañakuspa. Yaw puñuchkan kay runa. Imaynam contranpi sayanki? Ayunaspa. Santo Espíritu maskaspa. Gloria a Dios. Fuerte kaspa. Hinalla kanki. Chaynacha, imaynacha, manam chaytaqa iñinichu. Chayna kaspaqa, pitam qam, pipa favorninpim kachkanki? Satanaspa favorninpi. Gloria al Señor. Tayta Dios munan, ñañaykuna, turaykuna, ¿sabes imata munan Tayta Dios? Palabranpi iñikunanchikta. Amén. Palabranpi iñikunanchikta. Amén. Hinaspapas nirqa, aleluya, apóstol Pablo romano iglesiata, a los romanos, Roma, yachankichu Roma maypi kasqanta? Chay kachkan Italiapi, la iglesia, la Roma, la nación, la ciudad de Roma. Chaypim kachkan el Vaticano, chaypim kachkan, amén, lo principal de la iglesia católica. Chaypim kachkan. Entonces, apóstol Pablo chayarqa chay Roma lawman. Hinaspa qillqarqa chay iglesiaman. Imaynataq? Imaynam kay Limapi kan Catedral de Lima? Pikunam rin chaykunaman? Los paganos, llullakuna, chay suwakuna, tukuy rinku chay huchasapakuna. Pero manam chaypi kanchu arrepentimiento de pecado. No hay, ¿no? Hermano, ¿hay arrepentimiento de pecado en esas iglesias? Manam kanchu. El cura nunca dice, a ver, ¿cuántos han pecado? Si no, aswan huykun imatam? Hostia, llapaykichik hamuychik. Llapallan kulap huykun. Pero aquí nadie toma la Santa Cena si peca. Imaynam Santa Cena tomakunchik? Huchanchikmanta wanakuspa chuya kawsaypi. Amén. Tayta Diosmi chay bendicionta quwanchik. Chay Santa Cena tumaqkuna, chuya kawsaypi Santa Cena tumaqkunam hanaq pachaman chayanqa. Chaymi qam luchanayki almaykipaq, luchanayki doctrinayki chaskinaykipaq, luchanayki vidayki arreglanaykipaq, luchanayki bautizakunaykipaq, Santa Cena tumanaykipaq. Santa Cena tumaqkunam chayanqa hanaq pachaman. Santa Cenataqa cualquiera tumanchu. Saqra contranpi sayaqkuna. Saqra contranpi. Huchaman apasunki. Amén. Uyariychik, ha? Saqrapa contranpi sayaqkunam rikchasqa kachkanku. Alabaychik. Alabaychik, alabaychik. Jovenkuna, mozokuna, sipaskuna, saqrapa contranpim sayanayki. Jovenkuna llumpay tentasqa. Satanás nin, ¿sabes imatam jovenkunata nin Satanás? Qullqita maskay. Qullqim valin. Qullqi mundum chay. ¿Cuánto vales, cuánto tienes? Nin mundo. Pero ñuqanchikqa manam chaynachu. Makinchikpim Tayta Diospa makinpim purichkanchik. Paymi saminchawanchik, mikuchiwanchik. Paymi ñañaykuna saqrapa contranpi sayasqanchikrayku, paypi iñikusqanchikrayku. Jovenkuna confiakuychik Tayta Diospi. Ayunakuychik musukuna, hinaspa sayaychik saqrapa contranpi. Chay saqra amaña tentasunaykipaq. Cristonchikpas nirqam, velad y orad para que no entréis en tentación. Pero kasukuchkankichu. No hay ayuno, no le importa nada. Ayuno, ah, ayuno. Reunión, ima reunión. Consagración, ah. Hayawachkanchikña imapaq. Actividad, ah. Ni ima gustanchu. Pipataq chay runa? Satanaspa makinpi. Chay libertakuy. Cristuta niy, taytay paskaway, makiykipim kawsayta munani. Paypa makinpi kawsaspaqa tarikunki waqayta. Paypa makinpi kawsaspaqa, paypa favorninpi kaspaqa, aleluya, infiernomanmi chayanki. Chaymi qam paskakunayki, Cristuta ninayki paskaway, libreta churaway, qampaqmi kawsayta munani. Papallay, Diosllay, cheqapuni mañakunayki. Waqaspa, hayakuspa, manam ñuqanchik merecinchikchu imatapas. Ima kusa tukunki? Ha? Ah, Tayta Dios munaspaqa mana. Ñuqanchik kanchik chuchu challa. Tayta Diosninchik llumpay hatun. Paymi chuya. Chay takisqanchik hina chuyakunallam yaykunqa. Yanqachu takinki chayta Abel? Ha? Yanqachu takiamun? Chayqami chay chuyakunallam yaykunqa. Librekunan yaykunqa. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Amén. Kay Roma llaqtaman imatataq nirqa apóstol Pablo? Amén. Nirqa. Romanos 6:22. Huchamanta librakuruspam ichaqa Diospa siervonña kanqa. Chayqa allinninchikpaqmi hinaspa chuya kawsakuymi tukupaynintaqmi wiñay kawsayman apakun. Gloria al Señor. Amén. Ñuqanchik libre kanchik Tayta Diospa makinpi purinanchikpaq. Amén. Pero Tayta Diospa makinpi purispaqa maymanmi richkanchik? Maymanmi richkanchik? Wiñay kawsayman, hanaq pachaman, gloriamanmi richkanchik. Gloriaman, gloriaman. Aleluya. Chayta nirqa. Sichu ñuqanchik purisunña musuq kawsaypi, kasun siervo, Tayta siervo. Pipa siervonmi kanki qam? ¿A quién sirves? ¿Cierto? Pitam sirven papay? Amén. Llapanchik sirves a Cristo, ¿no? Cristo sirvikuchkan, pitam sirvikuchkan? Qamri? Allá, Cristota. Ñuqapas Cristota sirvikuni. Paypa siervanña kani, wawanña kakuni, libreña purikuni, kusisqaña kawsakuni. Qamri, imaynam kawsachkanki? Watasqaraqchu? Mana watasqa kawaqñachu, mana. Aleluya. Watasqakunaqa risaqchu paqarin, amapas. Capazchiki kuchipaq mañapuwanqa. Chay, chay qampa llakiyki, yaw. Mana yachankichu Tayta Diospaq quyqa allinmi. Miranmi makinchikpi. Iñinkichu icha manachu? Iñikuy, iñikuy. Quykuyqa allinmi. Saminchaymi. Kay wasinman chayamuyqa allinmi. Chaymi qam kunan ninayki, Taytay, saqrapa contranpim sayasaq. Satanás nisunki, ama riyñachu. Pasakuy huk iglesiata. Pasakuy. Pasakuy kayman wakman. Saqra nisunki. Achkatam saqra engañarun. Uyarisqa, uyarikuychik. Kay templotam ñuqanchik rantirqanchik. Wakinkuna manaña kaypichu. Wakinkuna nirqa, ima? Imaynataq rantisun kay karu, karu? Kay mercadon karqa kay, yaqa mercado karqa. Entonces, imaynataq rantisun? Mana pasakusaq. Ñuqata niwaq, ciertochu? Rantisunchu? Arí, rantisun. Imaynataq? Pitaq trabajanqa? Qam trabajanki, nini. Qam ñuqa llapanchikmi trabajasun. Trabajo en oración, trabajo en ayuno. Todo es fuerza, la consagración. Después las cosas materiales. Qué bonito hacer actividades, gozo. Amén. Kusikunkichu actividad. Toda actividad es gozo, alegría. Tayta Diospa ruwayqa, gozo, alegría. Chaymi nin, aleluya, apóstol Pablo, amén. Aleluya, llaqta mas, llaqtankuman Roma, Éfeso, Colosa, chaykuna predicaq llaqtakunapi, niq, qamqa kachkanki watasqa, eres preso, eres esclavo. Esclavoraqmi kachkankichik. Aychaykichikpa esclavo, saqrapa esclavo, mundopa esclavo. Libreyakuychik, Cristoman asuykuychik, mañakuychik. Aleluya, vidayki tikrasqa kananpaq, Chuya Espíritu vidaykiman chayamunanpaq. Aleluya, alabay Diosninchikta, alabay, alabay. Gloria a Dios, aleluya, alabay. Amén, clarutam riman, gloria al Señor. Chaynapim, amén. Aleluya, huchamanta libre kankichik. Tayta bendición, siervoña, siervaña kankichik. Allintaña kawsakunkichik. Hinaspam kay ñan apawasun wiñay kawsayman. Amén. Que hinaspapas kay libre kayqa maytam apawasun la vida eterna. Amén. Aleluya. Entonces, Pedro, primera de Pedro, capítulo 2, verso 16. Kaynata nin, libre kaq runakuna hina ya kawsaychik. Libre kaq, amaña watasqa hinachu. Haykataq qamkuna kawsachkankichik watasqa hina? Quechuakuna, watasqa. Ña Cristo salvarusunkiña, ña libertadta qurasunkiña, saqramanta, mundomanta, huchamanta, qamñataq purichkanki huchasapa hina, purichkanki watasqa hina. Mana munanchu Tayta Dios chayna purinaykita. Libre kaq runakuna hinaña kawsaychik. Libre kaq runakunaqa manam kasunchu huchata. Saqrapa contranpim sayan. Amataqyá libre kasqaykichikman hinaqa mana allinkunataqa ruwaychikchu. Aswanqa Diospa serviq runakuna hinallayá kawsaychik. Wakinkuna librem kani, libre kasqayrayku mana allinkunata ruwarusaq. Amén. Imataq mana allinkuna? Llullakuykuna, suwakuykuna, waqllikuykuna. Amén. Religioso, iskayuya, iskayuyakuna hamunku tiyaykukuq, chaymanta hinallam saqrawan watasqa hina purichkan. Mana kanchu libertad Tayta Dios yupaychananpaq. Mana kanchu kusikuy, gloria a Dios. Kusikuymi chayamunan vidaykiman, ñañallay, turallay. Amén. Chay riqsisqam chayna runakuna. Amén. Imayna paykunaqa, amén, hay temor de Dios, librekuna. Hinaspa mañakunku ninku, Taytay, Kunan punchawqa imatataq ruwasaq? Kunan punchawqa imaynataq viday kanqa? Sasachakuypi rikuruni, qampin confiakusaq. Qampin confiakusaq. Manam aychaypichu ni runa niwasqanpichu, qampin confiakusaq. Wakinkuna ni tapukunkuchu Tayta Diosta. Kaynach kanqa, waknach kanqa, ah, waqanku aychanpi, pero mana chayankuchu, mana mañakunkuchu Tayta Diospaq. Sabes, necesario Tayta Diosta mañakunanchik. Ima ruwananchik kaptinpas, ima sasachakuypi vidanchik kaptinpas. Amén. Chaytam munan Diosninchik. Haykataq kasukunki? Haykataq, aleluya. Imapaqmi Tayta Dios hayawanchik? Libre kananchikpaq. Libre. Libre. Manaña watasqachu, libre. Manañam niwaqchu qam. Librekuna mam ninmanchu kaynata. Wakinkunam, aleluya, alcohólicos, ¿no? Mana traguta dejayta atinkuchu. Watasqa. Pero Cristo libre, libre yarachiptinqa manaña munanchu traguta. Wakinkunam adulteriopi warmi warmi huk warmiwan Satanás watarun, huk warmiwan, huk qhariwan. Hapinarukun chaypi. Aleluya. Hinaspam mana Tayta Diosman asuykunchu, watasqa kachkan huk warmiwan, huk qhariwan, utaq huk huchapi. Millay huchapi, Tayta Dios yachanmi huchaykita, imayna purisqaykita. Pero mana qam chayta dejayta atinkichu, mana Tayta Diosman willakuspayki, mana Tayta Diosta mañakuspayki. Watasqa. Pero Tayta Dios invitawanchik libre kananchikpaq. Tayta Dios yanapayta munawachkanchik. Imaynataq wischupakusun Tayta Dios niwasqanchikta? Aswan asuykusun. Libre kasunchik ñañaykuna. Amén. Wakinkuna watasqa negocio, qullqi, imach. Man domingopipas mana chayamunkuchu negocio. Pitam qam kasuchkanki? Satanasta. Domingo día del Señor. Tukuy punchawpas quechuakuna kanman kaypi mañakuspa. Pero qamkunari hasta tarde hamunkichik. Ma allinchu chay. Librekunaqa, imata munan librekuna? Tayta Diosmanta masta masta, palabramanta masta masta. Librekunaqa munan Santo Espirituta. Librekunaqa hanaq pachaman chayayta munan. Librekunaqa nichkan, Taytay, imataraqtaq faltawachkan? Chuyayachiway, Taytay. Rimanaypaq, predicanaypaq, munachkan Tayta Dios palabran predicayta. Gloria al Señor, aleluya. Entonces, ñañaykuna, amén. Gálatas libro nin kaynata, kichaykuy Gálatas librota capítulo 5 verso 13. Wayqi panillaykuna, huktawan nichkan, huk llaqtata, huk llaqtamanña qamtapas rimapayachkasunki, huk runaman, huk warmiman, llapanman rimapayawachkanchik. Hinaspa niwanchik wayqi panillaykuna, Diosqa libre kanaykichikpaqmi qayasurqankichik. Manam huktawan esclavo kanaykipaqchu, huchaman yaykunaykipaqchu. Libre kaspaykichik siervoy kanaykichikpaq, siervay kanaykichikpaq. Ichaqa libre kayniykichikqa amayá aychapa munasqantachu ruwaychik. Aleluya. Aswanqa kuyakuywanyá hukniykichikman hukniykichikman yanapanakuychik. Gloria a Jesús. Chaymi libertad. Qipa tiempoykipi karqanki esclavo, karqachu kuyakuyniyki? Mana karqachu kuyakuyniyki. Haykataq kuyakuyniyuqña? Haykam kuyakuyniyki? Kuyakuyniyuqñachu? Kuyakuyniyuqkunaqa manam uyari ñakarichinchu runamasinta. Mana waqachinchu runamasinta. Kuyakuyniyuqkunaqa manam Tayta Diosta desprecianchu. Kuyakuyniyuqkunaqa Tayta Diostam agradan. Tayta Diostam yupaychan. Kusisqam kawsan. Kuyakuyniyuqkunaqa. Librekunam kuyakuyniyuqkuna. Mana kuyakuyniyuqkunaqa tienen cólera en el corazón. ¿Tienes cólera? Haykataq chiqnipakuchkan. Chiqnipakuchkankichu? Manam chiqnipakuchwanñachu. Ay, mana munanichu kay hermanata, manam. Ay, imaykamataq aguantasaq Cristo hamuyña nichkanki. Kuyanayki ñañaykita. Sapa chayamuspaykim qam abrazankichu ñañaykita? Abrazankichu? Llapantachu saludanakunkichik? Icha mumia hina chay sapallayki. No, kawsachkanchik. Somos libres para saludar. Gloria al Señor. Ñuqa a veces pasamuni kayllataña, mana desordenta churanaypaq. Tay Dios saminchasunki, saminchasunki, saminchasunki. Abrazaspa llapaykichiktaqa kachkanchik redes sociales. Wakunaqa imata ruwan nin. Amén. Entonces chayamuspallam a veces últimokunata saludani wak kantupi kaqkunallata. Amén. Entonces qam, aleluya, yachanayki kunan librechu kanki, saqrapa contranpi sayanki, icha aychayki favorninpichu, Satanás favorninpichu. Imapaqmi libre kanchik? Kuyana kuyapayakunanchikpaq. Pero manam kanmanchu kuyapayakuy sichu mana Tayta Diosta kuyaptinchik. Kuyankichu Tayta Diosta? Chaymi chayaramunki. Chaymi luchachkanki vidaykiwan. Chayta qawachkan Tayta Dios. Mana yanqallachu batallachkanki. Mana yanqallachu ñañaykuna. Iñikuy, Tayta Diosmi hatun obrata ruwanqa vidaykiwan. Iñikuy, iñikuy. Haykam amén ninkichik. Alabay Tayta Diosta, alabay, alabay. Fuerte, fuertita alabay. Vozniykiwan. Ima sumaqmi. Ima sumaqmi kay palabra. Kuyaspanchikqa manam urmachichwanchu pitapas, aw? Trampata churachwanchu manam. Urmananpaq. Hermanita, hakuchik kayta ama kanan punchaw amarisunchu, purikamusun. Manam sirva hamunqachu, nispa. Purikamusun. Quedakusun wasinchikpi. Manam sirvatachu sirvinchik kaypiqa. Tayta Diostam servinchik. Tayta Diostam servikunchik. Tayta Diostam kasukunchik. Gloria al Señor. Así que ñañallay, chaykunapim cuentata qukunchik, sichu ñuqanchik libre kanchik. Libre kaspaqa chiqapunim kan kuyakuy. Tayta Diospaq. Manaña kanchu chiqnipakuy, hinaspapas llakipayakuq, llakipayakuy. Hay misericordia. Hay amor. Hay poder. Amén. Fuerza. Vencinanchikpaq. Pitan vencisun aychata. Amén. Aleluya. Chaymi 1 Corintios 8, 9 nin, ichaqa waqaychaykuychik. Yanqataq libre kayniykichik huchallichinman pisi iñiyniyuq kaqkunata aparasunkichikman. Amén. Qawaychik. Chay pisi iñiqkunataq qipaman yanqataq tropezadero kawaq. Amén. Imaynam kachkanki? Yanapachkankichu? Amén. Aleluya. Qawananchikmi imataq necesario ruwana, imataq allin ruwana o mana allinta ma ruwananchikchu. Hinaspapas yachananchikmi allinta ruwaspaqa pitam honrachkanchik? Tayta Diosninchikta. Pitam ñuqanchik yupaychachkanchik? Estamos honrando a Dios. Amén. Imawanmi honrachkanchik? Puriyninchikwan, alabanzanchikwan, vidanchikwan. Chayna kaspaqa manañam Satanás tentasunkichu. Ayqikunqam. Pero sichu qam kachkanki iskayrayaspa, orgulloso, orgullosa, ya kaynalla qatikusaq, imata pasanqa, arí nichkanki. Riqsirqanim chayna achka runakunata. Kaynalla, mucho legalismo, llumpay obligado, llumpay no. Chaymantañataq saqra aysarun. Chaykunam kachkan waqaypi mundopi. Pero ñuqanchik kasunchik valiente ñañaykuna. Valiente kasunchik. Amén. Aleluya. Chaymi tantiakuyta yachananchik ñañaykuna. Tantiakuy allinta. Ama kaychu mana yuyayniyuq, mana tantiakuy yachaq. Manachu yachanki tantiakuyta? Tayta Diosman asuykuy. Tayta Diosman asuykuy. Gloria al Señor. Amén. Tayta Diosman asuykuy. Gloria a Dios. Aleluya. Tayta Diosman asuykuy. Mañakuywan, oracionwan, allintam tantianki. Allin yachayniyuqmi rikurirunki. Manam Satanás qamtaqa, aleluya, venciwaqchu, venci, vencisunkimanchu mana. Qammi vencinki saqrata. Tentacionkunatam vencinki, ñañallay. Aleluya. Amén. Chaymi kikin Cristonchik nirqa, aleluya, o Juan, Juan, apóstol Juan nirqa kaynata, umaykiman churay kayta. Primera de Juan capítulo 2, verso 15, 17. ¿Sabes imaninmi kaypi ñañay? Ama ya, ama ya, yuyaychikchu. Ama ya, yuyaychikchu. Kay pachapi mana allin ruwaykunataqa. Amén. Ama ya yuyaychikchu. Imanin? Ama ya kuyaychikchu, perdón, kuyaychikchu. Ama kuyaychikchu kay pachapi mana allin ruwaqkunataqa. Wakinkunan kuyanku. Yaw, tusunku sumaqta, ay, kaynanku, waknanku. Mana ñuqanchik munapakuchwanchu chaykunata. Amén. Mana munapakuchwanchu. Amén. Nitaq kay pachapi mana allin kaqkunatapas. Chaykunata kuyaqa manam Diospa, manam Tayta Diosta kuyanchu. Mundo kuyaqkuna. Kuyankichu mundota? Kayna kanman wakna kan mundota manam kuyanaykichu. Chaykunaqa manam Tayta Diosta kuyanchu. La amistad del mundo, enemistad con Dios. Tayta Diospa munasqanta munasun ñuqanchik. Mana paypa munasqantaqa mana munasunchu. Chayna kasqantaqa yachachkanki, pero mundota munachkanki. Mundota. Gloria a Dios. Hamuman huk hermanita hinaspa niwan, ñuqam estudiachkani, preparakuchkani. Imapaqtaq preparakuchkanki, hijita? Nini. Quiero ser médico. Doctormi kayta munani. Doctora, huk warmichan pay, doctora. Ah, doctorachu kayta munanki. Amén. Qam yachankichu kayta. Tayta Diospa atiynin kaptinqa ñuqanchik kanchik más que doctores. Atiynin, si hay poder de Dios, fuego del Espíritu. Tayta Dios sanoyachin. Pita doctorkuna desahuciasqanta. Doctorkuna desahucian, Tayta Dios kawsachin. Chaymi kusikunchik kachkarqaña ya wañunan patapiña hermanunchik anciano, aleluya, Francisco Bonifacio. Amén. Wawankuna aparun doctorman hinaspa operarachin cerebronta. Porque pay debe como vino como un Alzheimer, mira así, payqa más de 80 años. Iman pasaron, operaron, salió perfecto. Mana puriyta atirachu, kunan purichkan, kunan rimachkan allinta, pim, pim churarun makinta, Tayta Dios churarun. Pero pim valerun chaypi, qayna punchaw ayunakuni, llapallan ayllunkuna ayunakun. Ayunakun. El ayuno es poder. Qam ayunakunkichu aylluykirayku? Nada. Aswan mikuykunki. Wiksa junta junta. Ay, wawallay. Ay. Pero por lo menos ayunankichu. Hay que ayunar. Ayunuqa Satanaspa contranpi sayaymi. Ayunuqa victoria, mami. Victoriam ayuno. Ayunuqa Tayta Dios obranqam ayunuwan. Gloria a Dios. Chaymi kan ima sachakuy, imata ruwanayki mamay. Ayunakuy. Fuerzata hapiy. Mejorachkanki, ah? Imaynam karanki qam vidayki? Sano kachkanki. Wañunaykipiña kachkan kayna, kayna. Chay wañunaypataña kachkani, kaynam kachkani. Ay, caballerokuna. Pero kanan allin kachkanku. Gloria a Dios. Imarayku ayunakuyta yachachkanku, mañakuyta yachachkanku. Chaymi ñuqanchikpa arma poderosa, ayuno. Ayuno. Sasachakuypichu kachkanki? Saqrapa contranpi sayay. Imawan? Oracionwan. Ama kuyaychikchu kay pachata ninmi Juan. Mana allin ruwaykunata nitaq kay pachapi mana allin kaqkunatapas amapuni kuyaychikchu. Chaykunata kuyaqa manam Dios Diospa wawankuchu, manam Diospa wawanchu. Manam Tayta Diostapas kuyankuchu. Kay pachapi kaqkunaqa, aleluya, manam Tayta Diospachu. Haykam alabankichik? Gloria a Dios, aleluya. Kay munayninkuna, vanagloria, kay chay mundo manam Tayta Diosmantachu. Pimantam? Saqramanta. Ki kay mundota saqra qunchu qullqita, qunchu apukayta saqra, arí, saqra qukunmi. Manachu qam yuyanki? Imaynam mundano kaspayki rirqanki urqukunaman, quykuway qullqita, apukayta munani, waytakunata aparqanki tragokunata. Sirviwankichu? Arí. Fiestatam ruwapusqayki nirqanki. Ruwapusqayki fiestata tususqaqku, tuntusqaykim kaypi. Tuntunku saqrata. Cristonchiktapas tentarqa saqra. Mateo 5. Ima nirqam Cristonchikta? Satanás nirqa. Ñuqam qaway hamuy hamuy nirqa. Aparurqu murru sumaq. Qaway rikuchkankichu kaykunata? Chaymi ñuqapa. Qunqurispayki ñuqata kuyapayaykuway hucha ñuqata mañaku qunqaruspayki hatunchaway kuyapayaway nirqa. Kaytam qusqayki nirqa Cristota. Adoraway nirqa. Satanás. Pero ima nirqataq Cristo? Palabraqa nin Tayta Diosllatam adoranki, yupaychanki. Fuera Satanás wischurqa. Tayta Diosllatam adorasun. Tayta Diosllatam yupaychasun. Chaynachkankichu? Chaynachkankichu? Amén. Imatamá runapas, apu runapas tarinqa qullqita huntaspa? Si almanta, ima nirqam Cristo, ¿de qué le sirve al hombre si graneare el mundo, ganare todo, si pierdere su alma? Hinaspapas almanta chinkachinqa, chay qullqi huntasqanpas quedarunqa anticristopaq. Qam qullqita huntachkanki aw? Pipaqtaq chay qullqi kanqa? Anticristopaq. Hinaspam chayasunchik Tayta Diospa qayllanman, hinaspa niwasun, ah, diezmoyta hapikuranki. Diezmopam ñuqanchikpachu, diezmonqa paypam, sagrado, obranpaq. Quwarqankichu diezmoyta? Hapikurqanki, juntarqanki saqrapaq, aw? Wawaykikunapaq, aw? Mala costumbreta ruwarqanki, aw? Mana llamkachirqankichu wawaykita, qullqita, qullqita, qullqita. Tayta Dios yachan imayna purisqanchikta. Servikusun Tayta Diosta, ñañaykuna. Servikusun Tayta Diosta. Paywan kaspanchikqa hatun victoriatam tarisun. Llapallan ayllunchik, mana qamllachu ayllun. Chaymi mama mundota qam qawanaykichu. Chaymi qam tapukunayki, imataq sunquykipi? Imatataq qawachkanki? ¿Qué quieres? Imata munanki? Imata munanki qam? Gloria a Dios. Imata munanki? Ama mundota kuyaychu nin. Amén. Mundota munachkanki iman sunquykipi? Andrés, iman sunquykipi? Gloria a Dios. Principalmente, primer lugar, ama kuyaychu mundota. Mundo kuyaqkunaqa manam iñichkanchu Tayta Diospi. Mundo qawaqkunaqa Tayta Diostam despreciachkan. Manam kasukuchkankuchu Tayta Diosta. Chaymi hina kaqlla kachkanku. No hay fe, no hay nada. Está mirando el mundo. Wañunkim paqarin o mincha. Yachanchikchu. Preparakusun wañunapaqpas. Allinta kawsakusun. Manam yachanchikchu. Amén. Aleluya. Chaymi allinta qam Hapipakunayki Tayta Diospi. Sayanayki alli qari, alli warmi hina. Tayta Diospa Cristopa sutinpi hinaspa ama kasunaykichu mana allinta. Mana kasunaykichu. Chaymi yachanayki imatam munan Tayta Dios, imatam mana munanchu. Amén. Chaymi iman sunquypi, iman sunquykipi. Sapa punchaw nini, papay, ñuqapa sunquypiqa qam, qampa obraykipi puriymi, voluntadniyki ruwaylla, qampa munasqayki ruwaylla. Chayna kaptiymi Tayta Dios kunankama yanapawachkan. Saqra hamun, pero ña saqraqa ayqikunña. Venciniña saqrata. Hinallam vencini Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Chaynam qampas vencenki Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Aleluya. Amén. Orakuy, altarniyki kanan wasiykipi. Tiene que haber altar. Amén. Mana kayllapichu. Wasiykipi, sapa punchaw, temprano wasinpi. No hay lugar más hermoso que el altar. Kay Tayta Diospa wasinpi. Suma sumaqmi. Tayta Dios wasinman chayaykamun. Wakchapi taytay. Ima sumaqmi presencia. Aleluya. Saqraqa atakamusunkiya puñunaykipaq. Gloria al Señor. Pero vencinayki. Allinta. Sayariykusunchik. Amén. Tayta Diosman graciasta quykusunchik palabranmanta. Aman qunqankichu. Kay palabrata, amén. Aleluya. Pitataq ñuqanchik. Amén. Imaynataq libre kanchik? Tayta Diosta kuyaspa. Tayta Diosta kasukuspa. Libre kanchik amaña huchapakunapaq. Gloria a Dios, aleluya. Taytallay, Diosllay. Libretam, librem puriyta munani ni. Librem puriyta munani. Taytay hamu, vidayman hamuy. Yanapaway, taytay. Fuerzata quway. Fuerzata quway ni Tayta Diosta. Kallpanchaway, taytay. Kallpanchaway, ma atinichu. Irrelebebey kima ribayasay. Almaymi alabasunki, taytay. Almaymi adorasunki. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Rey de reyes, Señor de señores. Yupaychaykim. Qaway musu sipaskunata. Mañakuy paykunapaq. Libre kachunku. Ama munasqanman ruwanankupaq, sino Tayta Diospa munasqanman hina purinankupaq. Hurraraba vaya saya. Sayachunku saqrapa contranpi. Sayachunku mana allinpa contranpi. Vidanta cuidachunku Tayta Dios saminchananpaq. Taytay, yanapay papay mususipaskunata. Yanapaway ni yanapaway. Almaymi alabasunki. Almaymi yupaychasunki, taytallay. Aleluya, arreglasaqmi vidayta. Imaynam vidayki kachkan, ñañallay, turillay. Imaykamam chayna kawsanki. Tayta Dios hayasunki, rimapayasunki. Mana munankichu, munankichu Tayta Diospa qillqanta. Mana kasukunkichu. Watasqam kachkanki, watasqam. Paskaway ni, taytallay, paskaway, librem kayta munani. Paskaway, taytay, paskaway, Diosllay. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Taytay, urra lava, vaya saya. Papay, sanuyachiy unquqkunata. Sanuyachiy unquqkunata. Irra lava, vaya saya. Kay wasiykiman hamuqkunata, esfuerzowan chayamuqkunata, taytay uqari, taytay, aleluya, mañakuyki taytay, aleluya, llapallan musu jovenkunapaq, aleluya, aleluya, qunqurispa. Kuyayllaspam chayaykamullayki. Qayllaykiman Taytalla, qunqurispam chayaykamullayki. Qayllaykiman Taytalla, manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytalla, manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytalla, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Tayta, Dios Taytalla. Chaskikuway Taytay, iralabababayasaya, urakama ribababay, chaskikuway papallay, chaskikuway, irelebebeyasaya, urakama ribababababababay, chaskiy papay wischuy mana allinta vidanmanta, salvay kay wawaykita, irelebebebebebe, orrekema ribabayasaya, Taytayni, irelebebebe, mañakuy, mañakuy. Libertay papay, libertay, irrakama riba babayasaya. Libertay papallay, wischuy, llapa supay, llapa mana allinta. Irrakama riba baba baba baba. Yanapaway ni, orrelebebebe. Yanapaway, yanapaway. Gloria, gloria. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Yanapaway, librita churaway, qamta sirvinaypaq. Oh, aleluya. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki Taytalla, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytalla. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytalla. Manam kanchu papallay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Salvay Taytay, salvay. Ni Taytay, salvaway. Qispichiway, ni qispichiway. Irrelebebebe yasay, aleluya. Aleluya. Chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, chaskikuway Taytay, Dios Taytalla. Chaskikuway Taytay, mañakuy, mañakuy, pay chaskisunki. Irroloboboboyasaya, urakama ribaboboyasaya. Chaskiway papallay, chaskiway. Ñawpaqmanmi risaq, manam qipakusaqchu, mana, mana. Orrelebebe sama riba baba. Irrekema riba baba. Urrikeya sama riba baba ke. Orrelebebebebe. Papallay, wawaykikunata makiykiman churani Taytay. Llakipayaykuwayku, salvaykuwayku. Gloria. Chaskikuway Taytay, Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytalla. Chaskikuway, chaskikuway papalla. Salvaykuway ni, hamuy sunquyman ni. Qampaqmi kawsasaq, librim kayta munani, librim kayta munani. Amaña huchapakunaypaq, mana llullakunaypaq, manaña taytay millay kawsaypi purinaypaq. Librim kayta munani ni libre, libre, libre. Iro, lobo, yasaya, wishuy. Mana allinta paskay, taytay, paskay. Paskaway ni. Manaña munanichu kayna kawsayta. Pampachaway, pampachaway, papay, qam riqsiwanki. Mana allintachu purichkani. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq, sunqullaytam quyki taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq, almallaytam quyki taytalla. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytalla. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytalla. Aleluya, makichaykita uqariy. Taytay, vidaytam entregayki ni makiykimanmi churani. Munasqaykita ruway kay vidaywan. Paskay taytay mana allinpa ruwasqanta. Qampaqmi kawsayta munani. Urakama riba ba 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 ba. Gracias papallay. Gracias, librim kani. Declárate libre. Librim kani. Aleluya. Sitiochaykichikman saludanakuychik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya, aleluya. Gracias, papallay. Gracias, gracias. Gracias, tahuy Tayta Diosman. Aleluya. Paymi rimapayawanchik. Gloria a Dios. Amén. Llaqta masinchikkuna, amén. Qué linda. Rosemary Mamani de Rosemary Mamani de La Paz, Bolivia. Haykan kusikunchik. Qué linda Rosemary Mamani, Tayta Dios aminchachun. Amén. De Bolivia, todo Bolivia, Tayta Dios aminchachun. Leonisa, aleluya, Tayta Dios aminchachun. Pedregal, allá Arequipa, Robert Pumacahua, Apurímac, Lucrecia Mamani Cusco, Elba Mendoza, Mari Colca de Puno, Evi Gallegos, Ayacucho, Luis Morales. Haykan kusikunkichik, hermano Yay Luis Morales. Tayta Dios aminchasunki, amén. Aleluya. Tayta Dios makinpi qam kachkanki, mañakuchkaniku qampaq. José Yauri, amén. Gloria a Dios. Kusikunchikmi hermanunchik Luis Morales. Ñuqanchikwan, amén. Mañakusunchik ñañanchik Paulina Huiza, amén. Pay, aleluya, ñawichanta operakuchkan. Hayka mañakuchkankichik. Amén. Wakinkunan sasachakuypi, pero Tayta Diosmi victoriata qunqa. Amén. Siempre Tayta Dios victoriata quwanchik, ñañaykuna. Ama manchakusunchik imatapas. Paypa makinpin kawsakuchkanchik. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria a Jesús. Amén. Así que ya vamos a orar. Los jóvenes están llevando Nancy Norma, ven. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.